Južna Koreja, država u istočnoj Aziji, zauzima južni deo Korejskog poluostrva. Stanovništvo Južne Koreje je veoma homogeno. Skoro celokupno stanovništvo su etnički Korejci. Međutim, broj stranaca koji ovde žive i rade neprekidno raste jer je mnogo stranih državljana zaposleno u biznisu ili diplomatskom koru, a desetine hiljada radnika dolazi iz Kine i drugih zemalja jugoistočne Azije. Šamanizam, budizam i konfučijanizam čine pozadinu moderne korejske kulture, a jedna četvrtina stanovništva ispoveda hrišćanstvo. Od Drugog svetskog rata, a posebno posle Korejskog rata, globalizacija i brzi politički i ekonomski razvoj imali su značajan uticaj na kulturu zemlje. Tako se u poslednjih pola veka Južna Koreja od siromašnog agrarnog društva transformisala u jednu od najindustrializovanijih nacija sveta i jedan je od svetskih lidera u visokotehnološkim industrijama kao što su automobilska industrija, elektronika i informacione tehnologije. Prema nezvaničnim podacima, u Južnoj Koreji žive i rade oko 30-ak građana Srbije, koji ovde uglavnom studiraju ili predaju na fakultetima ili se bave sportskim radom. Uprkos činjenici da tako mali broj ljudi iz Srbije ovde boravi, u poslednjih nekoliko decenija više od 1000 Južnokorejaca je završilo studije južnoslovenskih jezika i sa entuzijazmom se trude da među svojim sunarodnicima promovišu srpski jezik, srpsku kulturu, tradiciju i srpske prirodne lepote. Srbija i Koreja ima mnogo sličnosti. Verujem da su oni, kako se kaže, braća, brate moji. Srbija i Koreja, oni su svi na poluostrvu. Srbija na Balkanu, a Koreja na Han poluostrvu. Sve u poluostrvu. Takođe, oni imaju takođe istoriju. Istu istoriju, Srbija. Srbi su imali ratova sa susedima. Takođe, Korejci imaju ratova sa susedima. Tako da, Korejci mogu da razume šta je etnički problem. Korejci mogu da razume šta je balkanski rat. Takođe, ja verujem da Srbi mogu da razumeju šta je korejski rat i šta to znači. Srbija je bila dugo okupirana od strane Turske. I takođe, Koreja je bila dugo okupirana od strane iz Kine, iz Japana. Ali Srbija je mogla da ostvara svoju kulturu i takođe, Koreja je uspela da stvara svoju kulturu. Isto. Tako da, Srbi i Korejci mogu da budu stvarno odlični prijatelji na svetu. Hteo sam da naučim nešto specijalno na fakultetu, i na primjer španski jezik, pa francuski jezik, pa tako nešto, ali problem je da ja sam znao šta je francuska, već sam znao šta je francuska, šta je Španija, pa tako nešto, ali tada nisam znao šta je Srbija. Nisam znao da ima zemlju koja se zove Srbija. Nisam to nikada znao. Tako da mi je bilo zanimljivo i interesantno da znam Srbiju. I posle toga sam odlučio da naučim srpski jezik na fakultetu. Posle toga nekako sam pokušavao da učim srpski i posle toga sam dobio stipendiju iz vlade Srbije, tako da sam mogao da učim srpski u Srbiji. Tada moj novi život počinje. Kad sam bio tamo, ja sam bio, zapanio sam, stvarno. Zato što nisam očekivao da u Srbiji ima ovako mnogo, mnogo lepih i prijatnih ljudi. Stvarno, svi su otvoreni i svi su stvarno super. Nisam to znao nikada. I ja stvarno, posle toga, ja stvarno volim Srbe. Baš Srbe volim i srpske kulture, srpske duše volim. Hankuk Univerzitet za strane studije HUFS, na kome je Parkić diplomirao,
Osnovan je 1954. godine i predstavlja najprestižniju ustanovu za studije stranih jezika u Južnoj Koreji. Nastavu na HUFS-u svake godine pohađa oko 15.000 studenata u 51. odseku u okviru 15 koleđa. HUFS takođe učestvuje u obrazovnoj razmeni sa 257 univerziteta u 74 zemlje širom sveta. Katedra za južnoslovenske studije na Hankuk univerzitetu za strane studije je uspostavljena 1988. godine i od tada je više od 1000 studenata diplomiralo na ovom odeljenju. Takođe, postoji i bogata saradnja ove prestižne južnokorejske akademske institucije sa univerzitetima u Srbiji, sa Filološkim fakultetom Univerziteta u Beogradu i Filozofskim fakultetom Univerziteta u Novom Sadu. A praktikuje se i redovna razmena nastavnog osoblja, kao i razmena studenata i studentkinja. Danas ćemo da vežbamo ono što smo već ranije radili. Dakle, vežbat ćemo dane u nedelji, vežbat ćemo brojeve i vežbat ćemo akuzativ. Dobro. Dakle, da ponovimo prvo dane u nedelji. Kako se zovu dane u nedelji? Ove godine na Hankuk univerzitetu za strane studije boravi profesorka dr. Dušanka Vujović sa odseka za srpski jezik i lingvistiku na Filozofskom fakultetu univerzitetu u Novom Sadu, koja nas je ljubazno primila da prisustvujemo njenom času srpskog jezika. Inače, njeni korejski studenti koriste srpska imena tokom nastave, jer se tako osjećaju bolje, a i lakše i brže uče srpski jezik. Prvo pitanje može da bude koliko dana ima jedna sedmica, Una? Jedna sedmica ima 7 dana. Odlično. Helena, pitanje za tebe, koliko sati ima jedan dan? Sati je 24 sati. Sati, 24 sata. Odlično. Ja sam Una i učim srpski zato što Srbija i njene susedne zemlje imaju raznolikost u veri, kulturi i u hrani i mene zanima ta raznolikost. Zdravo, zovem se Dejan. Ja učim srpski zato što ja volim da putujem i želim da Koreju upoznam sa istočnom Evropom i Srbijom. Učim srpski zato što želim da putujem u Srbiju. Zdravo, čovem se Ivan. Putovao sam u Srbiju i ti je za mene bilo lepo iskustvo. Učim srpski jezik zato što ja želim da radim kao diplomata. Zdravo, ja sam Ivana. Ja učim srpski zato što srpski jezikovor mi je bio interesantan, da sam poželeo da ga naučim. Takođe, želeo sam lepo Srbiju, da privizim Koreji, jer se u Koreji ne zna mnogo o njem lepotama. Zdravo, zovem se Helena. Razlog zašto sam se toliko zaljubila u Srbiju bila je zato što je ne samo ime bilo tako lepo, već sam i saznala da je to prelepo mesto za puno istorije kao što su hram Svetog Save i Kalamegda. Zato sam odlučila da učim o Srbiji. U ovoj poseti Hankuk univerzitetu nam se pridružio i ambasador Srbije u Južnoj Koreji, gospodin Nemanja Grbić, da bi sa profesorom Kim Sang-hunom porazgovarao o zanimljivom predlogu koji profesor ima, a koji se tiče predstavljanja srpskog kulturnog nasleđa u Južnoj Koreji. Ja imam povratima u Beogradu. Ja sam njemu predložio da napravimo nešto između obe zemlje, na primjer Narodne biblioteke Srbije i Narodne biblioteke Koreje. Sam doktorirao 2001. godine na Filološkom fakultetu u Beogradu i posle toga svake godine bar
jedan ili dva puta putujem u Srbiju i tako sam odlučio da se malo smirila korona i odlučio sam putujem opet u Beograd. I još prošle godine, nažalost, moja mentorka, profesorka Nada Milošević i Đorđević je preminula. Ja nisam mogao da putujem, da se učestvujem na sahrani. I u ovoj prilici ja sam hteo da nju posetim na groblju i bio sam kod nje. Farkis, kako ste učio srpski? Ja sam učio srpski ovako, pa bio sam u Srbiji i pio i popio sam mnogo rakija i to je to. Družim sa Srbima i to je to. Šta je rakija? Šta je rakija? To je pice neko od ne znam kako. Samo mi je pijemo u Srbiji. Odeš ribe, tako je, odeš ribe. Naši studenti u učionici. Možemo, hoćemo da pogledamo malo. Voleo bih da svratim na časti. Dobro. Dobro, znači šta smo danas radili? Danas smo radili glagol ići. Vežbali smo prepozicije. Ko je to? Iznenađenje za vas. Gospodin Nemanja Grbić je ambasador Republike Srbije u Koreji. Imamo divnu mogućnost danas da ga vidimo i da razgovaramo sa njim. I ako želite, možete da ga pitate neka pitanja. Ja imam ja. A, izvoli. Što vam se sviđa u Koreji? A u Koreji mi se sviđa mnogo toga. Ja sam stigao u Koreju pre samo 4 meseca, ali mogu odmah da primetim prelepu prirodu, prelepe planine. Imate li planove za putovanje u Koreju? Da. Već sam obišao neke delove Koreje, recimo bio sam u Busanu, koji je jedan jako lep grad, ali znam da u Koreji postoji puno lepih predela i puno lepih gradova koje treba videti osim Seula. Hajde! Gde si, Parkić, šta radiš? Super, Mine. Kako je u Srbiji? Je to leto tamo? Pa jeste leto toplo, a tu kod tebe, gde si ti u Koreji, ja? Pa ovde je leto tako, vruće mi mnogo, teško da živim, joj. Da, dobro, kaži mi, hoćeš da dolaziš ti ovam? Oću, ako ima prilika, oću, ali sada ne znam da li ću moći da idem u Srbiju jedino dana. Efektnije predstavljanje Srbije ljudima u Južnoj Koreji je svojevrstan izazov zbog jezičke barijere, malog broja ljudi iz Srbije koji žive i rade u Južnoj Koreji, kao i velike prostorne udaljenosti. Nivo trgovinske razmene ili spoljno-trgovinske razmene između dve zemlje i njen ukupan obim je prošle godine iznosio negde oko 500 miliona dolara. Ono što je simptomatično jeste da na korejskom tržištu još uvek nema finalnih proizvoda iz Srbije u onoj meri u kojoj bi oni ovde trebali da budu prisutni. Korejci su narod koji jako ceni dobre namirnice, dobre poljoprivredne proizvode, dobru hranu, pa i dobro piće. I smatram da u tom smislu naša privreda i tekako jeste kompatibilna sa ovom ovde. Srbiju je prethodnih godina godišnje posećivalo negde oko 5, 10 ili u najvećoj meri možemo reći oko 15.000 korejskih turista godišnje. To je za jednu zemlju koja ima preko 50 miliona stanovnika, gde kažu da se negde oko 28 miliona Korejaca svake godine putuje, to je zaista jedan, možemo reći, mali broj. To
Tokom mog boravka ovde uspeli smo da postignemo to da još dva univerziteta iz Srbije i Koreje potpišu sporazume o saradnji. Nadamo se da će to dovesti do razmene studenata, ali i nastavnog osoblja, zajedničkih naučnih projekata, zašto da ne. It's really an honor for me to be an ambassador of Serbia to Korea, and I really hope I can serve my country here and give just a small contribution to the relations between our two countries. Činjenica je da mnogi ljudi u Južnoj Koreji nisu detaljnije upoznati sa Srbijom i njenim kulturnim nasleđem. Ali takođe je i činjenica da interesovanje za Srbiju i takako postoji. Srbije에 대해서 제가 알고 있는 것은 많지 않지만 제가 알고 있는 것을 크게 두 가지로 나누면 첫 번째로 축구가 있을 것이고 두 번째로는 역사가 있을 것입니다. 우선 역사에 대해서는 대학 정치학 개론 시간에 제가 관련 수업을 수강한 적이 있는데 세르비아의 티토주의, 그러니까 구 유고슬라비아의 티토주의에 대해서 제가 공부를 한 적이 있습니다. 세르비아에 대해서는 일단 역사에 대해서는 그 정도라고 안다고 생각하시면 될 것 같고 두 번째로는 축구가 있는데 과거 유고슬라비아가 월드컵에서 8강까지 갔었던 굉장히 강팀이라는 것을 기억을 하고 있고 또한 2010년대 첼시 FC에서 뛰었던 이바노비치라는 선수에 대해서는 제가 알고 있습니다. 세르비아에 대해서 제가 더 알고 싶은 것은 무엇보다 사람과 그리고 문화라고 볼 수 있겠습니다. 일단 문화에 대해서 세르비아가 분명히 소련이나 다른 동구권 국가에 비해서 다른 문화를 가지고 있을 것인데 이러한 부분이 한국인들한테는 많이 알려지지 않았다고 생각을 합니다. 그렇기 때문에 세르비아에 대해서 알 기회가 있다면 세르비아의 사람들과 문화에 대해서 좀 더 공부를 하고 싶고 추가적으로 나중에 동유럽을 여행을 하면서 세르비아를 좀 더 여행을 하며 아름다운 자연 경관을 살펴보고 싶다라는 생각은 항상 가지고 있습니다. 감사합니다. 안녕하세요. 저는 한국에서 지금 14년 차 DJ로 활동하고 있는 DJ 샤넬입니다. 저는 이제 앞으로 유럽에서 DJ 활동을 하려고 준비 중인데 특히 세르비아라는 나라를 가보려고 하고 있습니다. 제가 세르비아로 가려고 하는 이유는 많은 DJ들이 그리고 많은 아티스트들이 세르비아, 크로아시아 이런 동쪽 유럽에서 많은 활동을 하고 있다고 들었어요. 그리고 그 나라에 있는 아티스트들의 음악을 들었을 때 굉장히 저한테는 신선했고 그리고 제가 지향하는 음악과 유사하다고 생각을 하게 되어서 세르비아라는 나라는 어떤 나라일까? 그래서 저는 세르비아 나라를 가서 DJ 활동을 꼭 해보고 싶은 희망이 생겼습니다. Korejski talas ili K-talas je porast globalne popularnosti južnokorejske kulture od 1990-ih. Nošen internetom i društvenim medijima i proliferacijom K-pop muzičkih spotova na YouTube-u. Korejski talas je postao uticajan globalni fenomen od početka 21. veka, tako je i u Srbiji sve veći broj mladih ljudi koji svakodnevno prate najnovija dešavanja na korejskoj muzičkoj sceni i u filmskoj i televizijskoj produkciji. Interesovanje za korejsku kulturu je veliko i sve više i više raste. Koreja je, ja bih rekla, postala veliki trend, ne samo u Srbiji, tako i u cijelom svetu, pogotovo što se tiče zabave, muzike, filmova, serija, tih multimedija. Tako da sam ja zajedno s svojim porodicom osnovala prvu prodavnicu K-pop albuma. To su korejski CD-ovi, korejske muzike koje su trenutno vrlo, vrlo popularni u celom svetu. Srpski fanovi su vrlo, vrlo strastveni i sviđa im se korejska pop kultura i K-pop zbog toga što je vrlo inovativna, što to nije samo muzika, već je i ples, moda, bukvalno cijela kao mala kultura u kojoj se oni osjećaju nekako ugodno i zanimljivo im je. I također kad, na primjer, neko kupi CD, to nije samo zbog muzike, nego to i zbog ljudi koji stoji iza toga. Vrlo su bitne te grupe pevača ili pevačica koji zajedno sa fanovima kreću u avanturu i onda se fanovi uključaju u tu avanturu i to je vrlo, vrlo lepa priča. Mada su Južna Koreja i Srbija geografski udaljene
i uprkos činjenici da relativno mali broj ljudi iz Srbije živi i radi u Južnoj Koreji, entuzijazam koji Južnokorejci gaje prema našoj zemlji, barem oni koji su sa Srbijom, srpskim jezikom i kulturom bolje upoznati, daje realnu nadu da će kulturna razmjena između ove dve zemlje nastaviti da se odvija i unapređuje, što je ujedno i garancija da će u nekoj bližoj budućnosti u Južnoj Koreji boraviti više naših sugrađana, kao i da će Srbiju posećivati ili u njoj živeti i raditi sve više ljudi iz Južne Koreje. Šta radim bez studija u selu? Pa evo me, objavim tada ja živim u selu dok živam u životu i nekad pa vidim neke srpske prijatelje i pa to je to. A ja čula sam da ti igra saksofon i srpske pesme. Koje pesme ti najboliš? Srpske pesme. Srpske pesme? Da. Pa, recimo ovako, neke, ovo je moja kuća, živeo sam tu. Da li znaš Andy? Ja najvolim Andy. Sada ću, sada sam čuje Andy. Andy. Ne moram biti tu. Aha, da.